Et ass elo grad geschwat ginn, interessanterweis vun Hausaufgaben, fir d'Hausaufgaben ofzeschafen oder respektiv iergendwéi ze erliichteren. D'Kanner solle spillen. Jo, also mir hunn och zwee Kanner, déi hunn awer trotz Hausaufgaben, dat ass heiansdo emmerdant, pardon fir d'Wuert, mee dat Muss awer sinn. An dono hunn se nach Zäit fir op de Fussball ze goen oder fir soss ze spillen. An ech ka mech och u meng Zäit erënneren an der Schoul. Ech hunn och net gär Hausaufgabe gemaach. An ech hat awer do e Franséischproff op der Cinquième, Här Schmit am Michel Rodange, deen huet mir all Dag 30 onméiglech Vokabelen ze léiere ginn. An ech hunn déi doheem geléiert. An dat huet mer dee Moment huet mech immens rose gemaach. Mee am Nachhinein sinn ech him immens dankbar, dass ech dat konnt maachen a ganz vill do konnt bäiléieren. Mir wëllen och de Programm net, wéi d'Madame Closener hei gesot huet, mir wëllen deen net entlëften. Mir wëlle vläicht Detailer änneren, mee mir wëllen d'Schüler awer weider fuerderen, natierlech och fërderen, mee mir wëllen d'Schüler och fuerderen, well e ganz grouse Problem, dee mer hunn, dat ass den Niveau an de Schoulen, dee grad, soen ech emol am General, trotzdeem, an dat ass och elo vu Gewerkschafte festgestallt ginn, an den niddrege Klasse wierklech däitlech erofgaangen ass. An ech mengen, dat ass e grouse Problem an do musse mer, do musse mer drugoen, do musse mer eis drop konzentréieren an dann och op déi ganz banal Aufgabe vun der Schoul, d'Schüler léiere liesen, schreiwen, rechnen an dann nach d'Culture générale mat de Sciencen, eis emol dorop konzentréieren, dat wier, mengen ech, eppes ganz, ganz Wichteges. An do leeft, do geet d'Léierpersonal och mat. An da kréie mer och staark Generatiounen och fir d'Zukunft vun eisem Land. Merci.